Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading notun din laga swagat ase. Aji din 431. Aji laga pavitra kitab puri bole tu Surudi chapters 9 and 10. Surudi chapter 9. Noah lugudi Ishwar laga khuta milai kene rakhia. Aru Ishwar asis kurise Noah aru tai laga chokora khan ke, aru tai khan ke koise, "Kuti thuria hobi, aru bisi kuribi, aru itu prithibi bhorta kuribi, aru apuni laga bhui aru apuni laga sonman thakibo itu prithibi laga sob janwar de, aru hawa laga sob chiria de, itu prithibi laga sob de ji hile, aru samundar laga sob mas khan de apuni laga hat de tai khan ke dise. Hoilebi mongso logote jibon juntu khun ase, apuni nakhabo. Aru hosa pora apuni laga jibon laga khun ami lobo. Sob janwar pora ami lobo, aru manu laga hat pora, sob manu laga bhai pora ami manu laga jibon lobo. Jun manu laga khun philabo, manu pora tai laga khun ke philabo. Kile koile Ishwar nisina tai manu ke banaise. Aru apuni kuti thuria hobi, aru bisi kuribi. Itu prithibi de bisi anibi, aru itu de bisi kuribi." Aru Ishwar khuta koise Noah logote, aru tai logote tai laga chokora khan ke koise, "Aru ami sabi, ami rakhi ase, apuni logote ami laga khuta milai kena rakhia. Aru apuni piche apuni laga bichon logote, aru sob jinda saman logote ji apuni logote ase, chiria logote, palia janwar logote, aru apuni logote thakia itu prithibi laga sob jungle janwar logote, sob logote ji itu baksa pora bahar de jaise, itu prithibi laga sob janwar logote. Aru ami rakhibo apuni logote ami laga khuta milai kene rakhia. Ketia bi ekta ban pani pora sob mongso ke na morabo. Ketia bi itu prithibi ke khotom kuribole ekta ban pani nahobo." Aru Ishwar koise, "Itu ase, utu khuta milai kene rakhia laga nisan ji ami banaise. Ami aru apuni aru apuni logote thakia sob jinda saman majo de hodai thakibole khandan khan nimite. Ami rakhi ase ami laga dhanush badal de, aru itu hobo ami aru itu prithibi majo de ekta khuta milai kene rakhia laga nisan. Aru enika hobo, jetia ami itu prithibi opor de ekta badal anibo, titia utu dhanush dikhibo badal de, aru ami laga khuta milai kene rakhia ke ami mon de kuribo. Ji ase ami aru apuni aru sob mongso thakia jinda saman majo de, aru utu pani khan ketia bi sob mongso khotom kuribole ekta ban pani nahobo. Aru utu dhanush hobo badal de, aru ami itu sabo. Titia ami mon de ahibo, utu hodai thakia Ishwar aru prithibi de thakia sob mongso laga jinda saman majo de khuta milai kene rakhia ke." Aru Ishwar Noah ke koise, "Itu ase, utu khuta milai kene rakhia laga nisan, ji ami rakhi ase, ami aru itu prithibi laga sob mongso majo de, Noah aru tai laga chokora khan. Aru Noah laga chokora khan jun utu baksa pora ulai kene jaise, asile Shem aru Ham aru Japheth. Aru Ham asile Canaan laga baba. Itu khan Noah laga tinta chokora khan asile, aru tai khan pora pura prithibi bhorta hoise. Aro Noah ekta kheti kuria manu hobole lagise. Aro tai ekta angur bagan lagaise. Aro tai etu laga modu khaise aro nisa lagise. Aro tai kapur khulise tai laga tripul ghor te. Aro Ham, Canaan laga baba, tai laga baba ke lengta dikhise. Aro bahar te tai laga duita bhai kokai ke koise. Aro Shem aro Japheth ekta kapur loise. Aro tai khan duijon laga khanda opor te rakhise. Aro piche phine jaise. Aro tai khan laga baba laga lengta ke bon kurise. Aro tai khan laga muk khan piche phine asile. Aro tai khan nijor baba laga lengta ke dikhia nai. Aro Noah tai laga modu pura uthise. Aro tai laga chutu chokora tai ke ki kurise janise. Aro tai koise, kali hobi Canaan ke nokor khan laga nokor hobo de tai laga bhai kokai khan laga nokor khan laga nokor hobo tai, tai laga bhai kokai khan laga. Aro tai koise, Shem laga Ishwar utu Malik ke asis hobo, hobi, aro Canaan hobo tai laga nokor. Ishwar Japheth ke dangor kuribo, aro tai Shem laga tripul ghor khan te thakibo, aro Canaan hobo tai laga nokor. Aro Noah utu banpani piche din 150 sal jinda thakise. Aro Noah laga pura din khan asile 950 sal, aro tai morise. Suruti chapter 10. Noah laga chokora khan laga khandan khan. Itya itu khan Noah laga chokora khan laga khandan khan ase. Shem, Ham, Japheth, aro banpani piche tai khan laga chokora khan jonom hoise. Japheth laga chokora khan Gomer, aro Magog, aro Madai, aro Javan, aro Tubal, aro Meshech, aro Tiras. Aro Gomer laga chokora khan Ashkenaz, aro Riphath, aro Togarmah. Aro Javan laga chokora khan Elisha, aro Tarshish, Kittim, aro Dodanim. Itu khan pura Gentile jati khan laga samundar majo dish khan bhag hoise nijor jaga khan te. Sob nijor bhasha hisab te, nijor ghor manu khan hisab te, nijor dish te. Aro Ham laga chokora khan Cush, aro Mizraim, aro Put, aro Canaan. Aro Cush laga chokora khan Seba, aro Havilah, aro Sabta, aro Raamah, aro Sabteka. Aro Raamah laga chokora khan Sheba aro Dedan. Aro Cush anishe Nimrod, tai itu prithibi te ekta takut thakia hobole lagise. Tai utu Malik age ekta takut thakia shikari asile. Itu nimite inika koi thake, utu Malik age Nimrod nisina ekta takut thakia shikari. Aro tai laga dish laga suru asile Babel, aro Erech, aro Akkad, aro Calneh, Shinar jaga te. Utu jaga pura ulai kene jaise Ashur, aro banaise Nineveh, aro Rehoboth town, aro Calah, aro Resen, Nineveh aro Calah majo te. Itu ekta bisi dangor town ase. Aro Mizraim anise Ludim, aro Anamim, aro Lehabim, aro Naphtuhim, aro Pathrusim, aro Casluhim, jun pura ulai kene ahise Philistim, aro Caphtorim. Aro Canaan anise Sidon, tai laga dangor bacha, aro Heth, aro Jebus jati, aro Amor jati, aro Girgasi jati, aro Hivite jati, aro Arkite jati, aro Sinite jati, aro Arvadi jati, aro Zemari jati, aro Hamath jati, aro piche Canaan jati khan laga ghor manu khan dur duk thakise. Aro Canaan jati khan laga desh kinar asile Sidon pora. Jetia apuni Gerar te ahibo, Gaza tok jetia apuni jabo, Sodom phene aro Gomorrah aro Admah aro Zeboim pora Lasha tok. Etu khan ase Ham laga chokra khan. Tai khan ghor manu khan hisab te, tai khan bhasha khan hisab te, tai khan laga desh khan te, tai khan jaga khan te. Shem laga bi Eber laga sob bacha khan laga baba, kokai Japheth laga bhai, tai laga bi bacha khan jonom hoise. Shem laga bacha khan Elam aro Asshur aro Arphaxad aro Lud aro Aram. Aro Aram laga bacha khan Uz aro Hul aro Gether aro Mash. Aro Arphaxad anise Sala aro Sala anise Eber. Aro Eber laga duita chokra jonom hoise. Ekta laga nam asile Peleg, kile koile tai laga din khan te prithibi bhag hoise. Aro tai laga bhai laga nam asile Joktan. Aro Joktan anise Almodad aro Sheleph aro Hazarmaveth aro Jerah aro Hadoram aro Uzal aro Diklah aro Obal aro Abimael aro Sheba aro Ophir aro Havilah aro Jobab. Etu khan sob Joktan laga chokra khan asile. Aro tai khan laga thakia asile Mesha pora. Jetia apuni Sephar phene jabo, purab laga ekta pahar. Etu khan Shem laga chokra khan asile. Tai khan ghor manu khan hisab te, tai khan bhasha khan hisab te, tai khan jaga khan te, tai khan laga desh khan te. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise, aro pavitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.